Yus es, ub, puas tab tsis yuav nqa tsom thiab ne os. Saib seb yus puas zoo nraug thiab. Zoo nraug thiab tsav. Hnub no huab cua los zoo thiab, tsis hu txoj nkauj seb. Ab, cas me nyuam dlaab dlim li pluav, me nyuam dlaab yuav mus nom zaub iab los ntxuav zaub hlais. Cas kuv txiv nraug ntxawm ntxuav dlim li pluav, kuv txiv nraug ntxawm ntxuav yuav mus txag paum npua. Yog, yog, yog. Tsis hais os, hais txog txom xav ntag lauj. Mus xwb. Tij laug, mus dab tsi mas? Koj puas kam na? Hais ua li koj lub npe hu cas na? Kuv npe Pov no xwb, koj ne? Kuv lub los Pov thiab mas. Koj npe tseem Pov no? Yog los mas. Koj yuav ntsej muag thov kav taug kev koj na. Luag hais luag laug txiaj paum npua xwb na. Muab luag ntau pob mus ntsuab tag no na. Kuv yeej pab hais tias, hais kuv lub npe xwb na, kuv lub npe yeej rov lawm ntxuav. Tsim nyog ntau pob mus ntsuab xwb los mas. Kwv, koj ua dab tsi na? Kuv tab tom khav pob zeb thiab. Kwv tshaib plab es koj puas nqa mov tuaj na? Kuv tsis nqa ho. Koj noj mov tsi na? Kwv, twb yog tshaib plab na, tiam sis koj npe cas na, koj ua tej khau no koj npe cas? Npe hu cas thiab. Ha, koj npe cas? Kuv nug koj npe. Kuv npe hu cas thiab. Tsis muaj no na. Yus nug npe cas xwb, npe cas npe cas. Xav muab yus ncaws, tsis mus ntsis, xav muab yus ncaws ua tsuj tsab li xwb mog. Rov no ib zaug tsis muab ncaws kiag xwb. Koj npe cas? Nug koj npe na. Nug koj npe tau koj nug xwb. Ua nws. Koj mus kev koj tsis saib kev los mas. Koj tseem nqaws tsis ob no, kuv yeej tsis tsuab ntxiv thiab os. Ub, tij Pov, koj saib ces koj pob mus ntsuab tag li koj li. Kwv, yog koj saib ua cas koj taw kuv a? Pam tag koj na. Puas tas mas, thov khav tov ncaj na. Koj li cas koj pob mus ntsuab tag? Kuv li na, puas tag kiag los, muaj ib nyuag dlev thov khav na. Nug kuv hais tias kuv npe hu cas los kuv tias kuv Pov no ces txawm cia li muab kuv ntaus xwb mas. Nyuam neeg no, ua cas yuav ntaus koj taw dlam tag ko na. Nws, kuv kaug koj kev tau na, nws laug ces nws txawm nug mov ces kuv ua cas kuv tsis muaj ces nws txawm nug kuv ua cas, kuv ua cas kuv npe hu cas txawm ncaj kuv tag. Yog li mas wb mas ib yam no. Yog mas. Ces nyob nyob tsov paum rau. Yog li ces, wb mus xwb.